Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni in lungsetna lampanga kihilna thei tah jong ahin, lungset um tah jong ahin, pohnat um tah jong thusim ahin. Na gentheina ka ve jou poi, TST Kuki in asut chu i ngai diu ahi. Achaichan lunglut tah in ngaichai dingin kahin tem uve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Khosung khat ahin Lamsi kiti nungah khat le Thangboi kiti gollhang khat ana umin, amani chu aneo a pat hung lhakhom lhon a, ucha bang tah a hung kingaito peh ahi lhonin, chule mipi vet jui thei tah khat chu ahi lhonin ahi. Hijeh chun amani chu mipi hon asin thei lheh jeng uvin, houbung langa vaihom a, ijakai hijongle amani chu khanglai lamkai ding chun ana pansah jing jiuvin, mipi lunglhai um tah khat ana hi lhonin. Hinla aboina khat vang, Thangboi te chu mi banga bol thei le hou ahilou jeh u chun, Lamsi inkote chun Lamsi chu Thangboi toh alhat khom ding ana dei pouvin, ana jah nompi pouvin ahi. Hiche chu Thangboi in jong akihet in, akipah thei mongmong tapon, Lamsi toh kilhakang ding chu adat thei mongmong kit pon. Alangkhat a Lamsi in jong a u Thangboi chu toh kikhen ding chu agel thei pon. Hiti ahi jeh chun, amani jong alunggel cheh lhon asei lhonin, boina ijat um jongle thohhat tah a pang jing ding chun akigel lha lhon tan ahi. Lamsi chu a upa le apa jong officer cheh ahin ana hi lhon jeh chun, insunga hahsa lou beh chun akimangcha uvin, Lamsi jong college a kaisah sah nalai uvin nomtah a akoi u chu ahi. Hinla Thangboi vang insung genthei le ahahsat te ahi jeh u chun, akiha bol jeh chun lekha chu MA chan bou chu ahin kichai jin. Ama lungtup chu IAS ahi jeh in, hijeh chun hiche exam peh theina ding chun coaching lahna ding hoi aumlou jeh chun, mun choma lah ding angaito vangin, hinla a insunga adinmun avet le, khuchan gama che jou ding chu ahahsa lheh jengin, ama jong lhase tah chun, lunggel genthei tah chun akingaito jing tan. Hitia genthei tah a sum le pai ahahsat jeh a che theilou ahi chu alungset Lamsi chun ahet phat chun alungthim anom kit tapon. Ahet het chun gangchel in abeng a 30,000 um chu abonchan a u Thangboi exam peh theina ding chun agape tan. Hiche athilpeh chu Thangboi in amu chun akipah behseh in asei tan. Nao, idia kei ding nahiti gel khoh ham? Kinung choi jin lang che tan. Na insung mite anga kei jeh a phona chan ding kanom poi. Keima genthei lheh jongleng thagum in kihol tange, ati tan ahi. Hinla Lamsi chun ajah nom pon, nakilah lou le kahinkhon nomsa ponge, ati phat chun, Thangboi in jong chutia akilhaset behseh phat chun ala tan. Lamsi chu a-angkoi jin mitlhi pum chun, Nao, nangin kahahsatna, kagentheina neihetpeh ji ho hi genthei kahi jeh in kakiphatlam jin, kala nom ji poi. Hinla tunia nang kithopina hi kahin, kahinkhon sumil ponge, kalungset ji lheh vangin, na insung mite mitvet in vang ima kahi tapoi. Hinla aven, khatvei le vang lolhing tah a kahung kipui thotho ding nahi, ati tan. Lamsi in jong, Heu, keiman jong nang nahung lolhinna jeep le car a na guard ho toh nahung diu chu kangah lal e. Na lekha simna hung lolhing in taonan kahin geldoh jing ding nahi, atin mitlhi tui va chut chut chun akikoi lhon tan ahi. Hitichun Thangboi in jong Lamsi in kithopina a apeh jat toh, aman ana kikholdoh ho chu asim le che thei ding dinmun in aum tan. IAS themvetna a tou ding ahi jeh chun, amun hoi pen ding chun Delhi muna coaching lah ding chun akigel lhah tai. Hijeh chun ama jong ajinga kipatdoh pai ding chun akigong tan ahi. Alangkhat a Thangboi chu anu toh abou chengkhom ahi lhon jeh chun, anu adalhah ding chu alhangai kit jin, lunggel genthei tah chun imu thei louvin aum kit jin, hitobang ahi jeh chun Thangboi jong ajalkhun chunga nomin jong acholdo thei deh pon. Jingkho avah in Thangboi jong akigel lhah dungjuijin insung hahsa genthei ahi jeh u chun, mi nuisea aum diu adeilou jeh chun, ama jong lunglen tah a chun che ding akisa tan. Achunnu anglaiya mittui pum chun, Henu, nacha keiman khonung le ahung lhung ding hoa igenthei nau kanom poi. Mi vetnim le mi nuisea ium diu kanom thei poi. Kapotdoh sungin damselin ana um in ong, tin alhi akitheh in anu chu akoi tan. Achunnu in jong aneova genthei tah a ahin vah ho ageldoh le tunia Thangboi in hitobang tah a hangsan tah le thangtom tah a lekha sim dia akipeh chu agel le alung alhai lheh in, ama jong agenthei val jeh uva mi banga ana sot jou behseh lou jeh chun, alhin achup pei tan, acha Thangboi koma, Boi, Thangboi, nanu keiman midang bangin nathemjilna lama phaten kahin khoukhah jou but tapon, hinlah kakipah e, tunin nangin jong itobanga insung dinmun um ham ti hi nangman namua napohnat ho hi nahin geldoh jinga chung Pathen anga kineosah tah le gunchu tah a ium le alolhing lou aumpoi ti hi sumil hih in boi, atin anu chun Thangboi chu athumop in, hichun Thangboi jong anu masanga adilsun, anu chun taona amanpeh in, kilhalal tah chun ahung kikhen lhon tan, Thangboi jong airport lang jonin ache tan ahi. Thangboi jong airport alhung tan, alunggel chun Lamsi chun lhah beh eihung lhadoh ding ham, tin kinem tah chun angah thim in, hinlah akinepna bang louvin Lamsi mel chu amu tapon, apum mu phah tapon. Hiche ni chu Lamsi in jong a u Thangboi gah thahdoh ding atin, ache got le inkoten ana jah tauvin, Lamsi chu a room a kon ana kamkhum den uvin, a phone jong ana lahpeh uvin, a u Thangboi toh kimuto thei louvin ana koi tauvin. Lamsi jong alhase behseh in, ajalkhun chunga u Thangboi lhangainan akap akap tan. Hitia Thangboi in jong eihung thahdoh ding ham, tia ana gel vangin Lamsi mel amu lou phat chun, ama jong ache ding phat, alhin phat chun, atouna huikong sunga alut tan, akipandoh tauvin ahi. Huikong jong akipatdoh phat chun Lamsi te in chung ahin, ahin phah in Lamsi jong lhase tah chun lenna gin ajah ajah chun, a window a kon chun a u Thangboi in muphat ahi jongle, akhut in mangpha athot in, mitlhi lungpum chun, He u Thangboi, lhau lhase lou jen in, na lekha simna ahung lolhing tei tan, atin alhaset toh chun alhadoh tan. Langkhat a Thangboi jong chu lungthim nommo tah chun aumin, hinlah damsel chan ama jong aumna ding mun Delhi chu agalhung tan. A room a alut in Lamsi chu phone abol in, ahile switch off in aum tan. Alung anommo cheh kit jing tan, hinlah aman jong hitia aum peh le alekha sim asuhboi ding peh ahi ti ahet phat chun, aphalam tah in akilah kit in, lungthim nommo le jongle polama somai kipah tah in aum jing tan ahi. Hitia Lamsi toh kijah matto theilouna jong asot tah jeh chun Thangboi in jong aha gel behseh tapon, alekha simna lang joh ahung kiha bol joh tan. A coaching lahna jong ahung sot thim tan. UPSC exam pe ding jong ahung nailam tan. Aman jong aloi agol hoa konin ahung kikangse peh jingin, hoilai a party um hen, numei ijat mu jongle akimumosah jin, anun athumopna le angaipen lhingcha ding jong gelnan, numei dang jong velouvin hinkho ahin mang peh in, alekha sim thaset nikom le hiche ho chu kihil kikhoukhah nan anei jin, thangtom tah in lekha ahin kisimin ahile, a UPSC exam jong lolhing tah in ahin chai thei tan. Aman a result nga toh gomin atin, inlang aphah louna jong ahung sot tah jeh chun, inlang kile dingin akigong tan. Kipah tah chun, anu le angaipen Lamsi melmu ding kal chu ngalal nan adimin, in alhun in anun jong kipah tah in availhun in, damsel a a exam te ho chai thei a aum jeh chun, acha thahpeh in anu chun maicham ana sempeh kit tan ahi. Thangboi in jong inlang hung lhung pan pan ahi jeh chun Lamsi peh dia thil ahin chohpeh chu Ama tah in apeh ngam lou jeh chun aloite ho khat pehsah ding atin aloite in lang jon in agachen. Athil choi chu aloinu chu apen, kiphalam tah in, Lamsi eina pehpeh o, ahin ti chun, aloinu chu ima sei ngam louvin akun mang jel tan. Hichun Thangboi chu alung atheh in, ipi ti ham, ipi thu uma hitia chu kun mang jel nahi ham, tia lungdong tah a adoh jing phat chun aloinu chun, U Thangboi, athu imacha nahet lou lai na, ahin ti tan. Hichun Thangboi in jong, Sei o, ipi ham, ipi ti hitam, imacha kapum het pah poi, ipi thu ham, tia adoh jing phat chun aloinu chun aseipeh tan. Nang napotdoh doh chun Lamsi chu a inkoten nangtoh kimuto dingin jong aphalpeh pouvin, a room sunga kot akilkhum den uvin, lhasetah in aum jingin, nang napotdoh sungin a inkoten Lamsi chu nang nahung pot kit kah in atiuvin, Lamsi chu ji neidohsah ding atiuvin, abonchauvin akithokhom uvin, adasasan police inspector khat toh akichensah tauve, atin. Hiche ahin sei tah chun Thangboi jong akipana jouse abeisoh tan. Imacha thanopna anei tapon, thipbeh chan lhasetah chun in lang ahin lejut tan. In alhun in anu chun lungthim nommo tah a aum chu ahet phat chun adongin ahile, Thangboi jong kitim lal val hintin anu masanga mitlhi lungpum chun, Heno, kahinkhon vel ji nei taponge o, atin, athu ima seilouvin alhi akitheh tan ahi. Hichun anu jong chun ahethem in Thangboi chu alhi athehpeh in alhem tan. Thangboi in Lamsi aji nei ahi ahet phat chun akomin akithah tapon. Phat sautah amu louna ahung soh tan, a result jong ahung kiphong tan. Pachanna sangtah ahin nei tan ahi. Nikhat hi Lamsi hin a private oja panna mun a konin inlang jona lampi ahin jot laijin, amasanga jeep le car a sepai guard jao puma amasanga hung kikham jou chun, guard ho khat in car khat chu akot aga hongin ahile, Lamsi chu alung adongin, phaten aga ven ahile, kidang tah chun hiche guard ho khat in kot aga hon a kon chun, masanga ana ngai pen a u Thangboi chu hiche car a kon chun ahung kumlhan. Coat hoitah khat kivonin, spec vom khat kibeh in ahung kum chu amu chun, Lamsi chu ajah acha lheh jengin, tolnoi lang aven, a u Thangboi lang chu vengam talouvin lampi chu ajot tan ahile, akom aphah chun Thangboi chun, Si, khongai tadin, atin ahile, Lamsi chun, U Thangboi, mi vet din akilom thei poi, mi phung changsa kahitai, atin ahile, Thangboi chun, Ahipoi, naphat phat lhon hinam, atile, Lamsi in jong, Henge, kapha pha lhon nai, nang lah aga tile, Thangboi chun, Achanga vaitham den dinga eikikoi kahin, kahinkho hi tuchan in ji kanei pon, ji jong nei taponge, nangin hiti dia neibol hilou ham? Hinlah kakipah e Si, nang jal a hichan kaphah ahibouve, nang hi mi bol thei tah nahile, kapap pu jou dia nakigel mong hinam, atin. Thangboi jong chun aengkap jing tan, alhasetna ho ana mo sei le, Lamsi thoh hatna ho ima hepha kit talouvin, anop nop ana sei kit tan ahile, hichun Lamsi jong ajachat toh lhaset kopin, inlang ahin del tan, in alhunin, alupna chunga akisep lhan achuti kah kit tan ahi. Thangboi jong nommo asa thimin, Lamsi loinu koma agathah che kit in ahile, lampia kitopi ho chu aseijin ahile, aloinu chun hitin ahin seipeh kit tan. U Thangboi, ama khu lungset umtah ahi e, masang chun ajipan lungset tah in ana bolin, khatvei nao avop laijin ajipan adei lele le step a ahung kibalhun, hospital a apui leu anaobu chu akisuhset e atiuvin, akumkhoa cha nei theilou dia doctor hon ahin seipeh uva pat chun ajipan nilhah sen akhamsanin, agalhung jin, Lamsi chu avojin, cha neilou nu, cha kadei e atin, mihem khat kibolna dia lomlouvin abol jengin, agenthei val jeh a, a u tenin amaho school a private oja khat a apansah lhon ahi. Ahung kile pet chu hinte, nakisuhtona lhon chu ahin ti tan ahile, Thangboi chu alai ana lheh jengin, kamngailou thucheng ana lhakhum chu akisih lheh in, hiche malah in Lamsi hinkho mandan ahin het kit phat chun, Anungah lai sang chun ahin lungset jo kit tan. Aloinu koma Lamsi chu kakimupi teitei angai e, atin lungthim nommo tah chun apot pai tan ahi. Ajingin Lamsi in in ahin jot ji lampia chun Thangboi chu a guard ho toh ahung kit uvin, anga kit tan, anga jing laiyin Lamsi jong ahung kit tan. Amu mu chun, Si, hung ngai tadin, seinom khoh tah kanei je. Jani hetkhel jeh a kam ngai louna ho nei ngaidam in. Na hinkho thusim ho kaja soh tan, nang jeh a hichana sangtah a kahung um ahin. Kahin lungset nalai je, kahinkhon nang tailou koima dang kadei lhen naipoi. Hung kile jeng tan, atin lainat tah chun asei tan. Hinlah Lamsi chun, Heu Thangboi, ngaidamsa nahi, tunin nangin kahinkho mandan nahesoh keijin ipi kasei be ding ham. Kei dia lou theilouva kakimaitopi ding chu lampi chu ahitai. Kei jeh a nang nacha mulouva nahung genthei ding kanom poi. Hiche pam hi kei bouvin kipoh tange, atin mitlhi lungpum chun Thangboi chu ana dalha tan. Anungin Thangboi chun, Ken vang iti hijongle nahung kile ding kal kangah jinge, ti sum mitlhi in ong si tin ajah ding chun apeng jeng tan ahi. Thangboi jong in alhunin common room a atouvin Lamsi hinkho man ho le ana kingai lai lhon hinkho chu agelin ahile, Thangboi chu angol bangin akoma Dolly chu Lamsi melin amujin akoijin akihoulimpin, Si, nei dalha hih beh in, ken nang lou koima dang kanei poi. Hung kinungle tan, nagentheina kave jou poi, atin Dolly chu Lamsi mit in amun, akoijin achuti kapi tan ahile, anu chun ahung mudoh in alainatpi lheh jengin, Thangboi koma, Boi, ihinkhoa khatvei le vangsetna kitoh intin, khatvei le hamphatna kitoh ahi ding mong ahi, kap kap tahih in, atin achapa Thangboi chu alhemin, hichun Thangboi chun, Henu, kahinkho hi agenthei vale, kamitmu chenga kalungset khat genthei kamu jing hi, atin. Anu anga lhisoh in achuti kilhaset jing tan ahile, anu chun, Boi, ken jong kagel a kasei ahi, tun vang nangin nadei pen khat, nangin pha nasah, nangin nang a dia nadei lhen numei chu ken jong pha kasah jing ding ahi, seijin nalunggel, ahin ti phat chun Thangboi in jong, Henu, mou hijongle nanom dem, ahin ti tan. Hichun anu jong amitlhi ahung longin, Boi, ama jong numei hi chu mem, ibola kida ding ham, atin anu in cha lunggel ahetthem jeh chun hitichun ahung kilhem lungmong lhon tan ahi. Ajingin Lamsi chu ajipa lunglhai louna ngen ahi phat chun atoh lal val tan. Ama in langa ale jam tan, in agalhun le koima ana um pon. Veranda a kikoi hampa lou chu amu chun Lamsi jong leiset a kei din nopna himhim aum tapoi atin. Hiche lou chu don ding atin aga hondoh a adon got chenin, a u teni in hung lhung pan pan lhon chu hiche Lamsi thilbol got chu amu lhon phat chun, a upa chun lou chu ahung salhah peh in, Ipi ham, nang dia lhinglel, na u nanao nasopi umlouva nagel hitam, atin ale pho kit tan ahile, anu le apa insung miho ahung lhailut soso uvin, Ipi thilsoh um hitam, tia ahin del leu Lamsi in ana don got hampa lou amu chun atilcha lheh jeng uvin. Hichun Lamsi nu le apa chun, Boinu, ipi nangaito a hibanga hi kisagu nahim, ati leu Lamsi chu ahung kap jah jengin, Nanghon tunia kadinmun ding hi nadei uva nanop louva ji nei neisah u hilou ham? Tunia kadinmun hi nangho loi jeh hilou ham? Atin kap pumpum chun kilhaset tah chun a inkote masanga chun asei tan. Anu le apa, a u te jong chu themmo akisa lheh jeng uvin, ajipa chunga tahsan tah aneinau chunga alung ahang jing tauvin, apetpet chun Lamsi upa chun ajipa chu phone abol jengin, nikho nidan kol le keh jingkah adon tah le divorce dinga kikhen thengna lekha court masanga soina hung kai ding ahi, atin lunghang tah chun asei tan ahi. Hiche ni chun Thangboi chu kino tah in bank a sum kaidoh dingin ahungin ahile, Lamsi loinu chu toh akitoh khauvin ahile, aloinu chun Thangboi amu chun, U Thangboi, ipi nabolna hilai a, atin akihou limlim leu aloinu chun ahile, U Thangboi, Lamsi thu khat najah tam, anom mo lheh e, atile Thangboi chun, Ahe nom mama jengin, ipi thu ham, ipi ti ham seita din kahe nom e, atin kino tah chun adong loi loi jengin ahile. Hichun aloinu chun Lamsi chu ajipa toh kikhen thengna dia jing le kotna soi agakai diuvin aseilha tauve, atin. Hiche thu ajah a chun mitvet dia lungthim nommo tah a um vang chun, alungsungin vang ahinkho kithah le kit theina ding chance kipe bangin agelin, ama chu akipah lheh jengin. Ajingin Lamsi toh ajipa ho chu kot maiya alunggel u ngailhahna anei uvin, Lamsi houlimna a chun, Kei hi kanopna a jinei kahipon, ka inkote, ka insung mi ho ngel ngelin kanopna louva ji eineisah u ahin. Ahin tua hichan kalhun jong hi kanopna louvin eibol hih leu, hiti lou ding ahi. Chule kajipa seh seh jong cha deilou ahipon, anu ding ken jong kadei ahi. Cha nei theilou dia kaum hi kei kibol thu ham, kei cha deilou dan ham? Ibola aman cha kadei e, nao neipen ati jeng thei ham? Sir, kei hitobang mi a ding jong khankho gel louva, ama ding bou kigel ho koma um thei kahi tapoi, atin mitlhi pum chun divorce lekha chun soi akai tan. Ajipa vang chun ajachatpi tan, soi jong abol ngam tapon. Court in jong kikhen theng ding chun thu atan lhahpeh tan. Ahung kikhen theng tauve, aning langa Thangboi in ana thim ngai lhih jengin, ama din athah beh in kipana alo dim jingin divorce lekha a soi akai chu Thangboi chun ama langa apang tobang chun agelin alungthimin akipah lheh jengin ahi. Hiche joukal chu Thangboi chun Lamsi chu masanga alungsetna sanga sang jon alungsetna akibe cheh jengin, achangin a guard ho jaolouvin kineosah tah in masanga bangin Lamsi chu angah pan tan. Akihoupi jing jin ahile, Lamsi in jong ama dia U Thangboi hichan geiya apanna ho athah gel le ama jong ahin lungset doh kit tan, akamcheng lhon tah a kiseidoh kit nai lhon lou jeh chun aboi kit in. Hitia Thangboi in Lamsi anga jing chu Lamsi upa hin ahin mudoh kit tan agache in, Thangboi chu thikai louvin agavol lo in, hinlah Thangboi in vang kilethuh ding vang agel pon. Lamsi chun hitia U Thangboi thoh chu avet jou lou phat chun a upa jah a, Heu, ama chu vo hih in, ken jong ama kalungset sa ahi, ahin ti chun Thangboi jong athoh vang chun ahung me siusiu in Lamsi upan jong hiche phat chun Thangboi jah a, Kanaonu hi nalungset mong mong ham? tin adong tan ahile, Thangboi in jong, Henge, itia kalungset ama bou ahin, kalungset jing ding ahi, tin adonbut in. Chuin Lamsi upan jong, Ahile ama jal a thi ngam ding nahi hinam? tin adong kit in ahile, Thangboi in jong, Ama jal a thi ding chan gei hijongle kahinkho hi kaphal ahitai, ahin ti chun a upa lungthim atongkha lheh in, hichun a upa chun Lamsi chu akhut in ahin kaijin, Thangboi masanga akhut lhon akitohtoh sah in apedoh tan ahi. Chomkhat jouvin Thangboi toh Lamsi pui ding chun security Thangboi gan ho chu ahung in, jeep le car in ahung lenglut soso tauvin ahile, Lamsi upa jong chu alung adong in, koi man ding hiuvin tem tia lungdong tah a agel laijin, gan ho lah a khat chun Thangboi masanga akeng toh ahung tan in, Sir, naha kisuhkha em? Hospital a iche diu ham? Ahung ti chun Thangboi IAS officer ahi chu ahin het bep u ahin. Hichun gari a eus jeju chun Lamsi nu le pa, a inkote jong chu mipi alhaidoh soso jeh u chun ahung lhaidoh uvin ahile, achanu u Lamsi chu officer lentah khat car sunga alut peh chu amu man nana uvin, adal got leu Lamsi upa chun akham in, Dal ngaipoi, ama dia akingapna ding muna che ahitai, atin. Lungmong sel chun gari chedoh chu agalvet tho tauvin, chomkhat jouvin apau Phan ahung gingin, Na in uva mou dong ding kahung uve, ana kigong uvin, tin ahung kiseijin, call chu atan peipei tan. Koi ahi chu hetsa ahitan, hiche jouva pat chun Lamsi toh Thangboi in marriage abol lhonin, cha nei thei lhon tahih jongle orphanage home a chate khat lungset umtah in amani cha bangin akivah lhonin, genthei lou beh in nomsa tah in hinkho amang lhon tan ahi. Thusim hichan chun akichai tai, ipi jildoh thei um em? Mihem akihi cheh vangin, Lunggel akibang poi, nungah gollhang hinkho mang ho hi nu le pa ten phatea itilkhou uva, eima lunggel pa seh seh hi adih e, tia Namphu a chate son louvin, ipi ham kachaten agel diu jong hi, tia amaho lunggel ding jong hi hetpi angaijin. Chule insunga khat le khat lunggel kihetthempi to kalval apha ding aumpon. Kihetthemtopi louva eima lunggel jingpa bou bol ding chun, khonunga chate hinkho ase lama alhutna thei ding mun jong atamin. Minu mipa mochan theina ding jong aumin, nungah gollhang kilungset ho hi phaten kholchin masau tin, ami hinau itobang mi hiu ham, tipa joh hetpi in aphan. Ajeh chu akilungset nau hi thipi ding chan gei in jong aum nom jin. Hiche jeh chu nabolkhel le nacha mitmo sanga nang joh mimo ding nahi. Lungset umtah ngainom tah thusim chu hichan chun akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ngai tahtah um nalai jin, ana ngah jing u hite.